Os chi wedi gweld fi, ni wedi bita digon eddi ar gyfer diwrnod cyfan. Wel, Madam Llywydd ac annog gyfeillion afrau dweud mae braint ar uchel i mi, fel yr ysgrifennydd Cyffredinol yw cael cyflwyno adroddiad blynyddol yn undeb Ros Llanelchigog a Hexham, cyfundeb dwyrain Dimbych a Fflint am y flwyddyn 2023. Wrth gamu o gyfundeb gorllewin Gyfyrddin i gyfundeb dwyrain Dimbych a Fflint, o Gaerfyrddin i'r Ros Llanelchigog a Wrexham, llwyddodd yr undeb i gyflawni rwbeth am y Cristnogion wedi bod yn gyffyrddus iawn ag ei eriod, sef gwneud yr hyn i ni wedi arfer wneud. Yn 1973 ar ymwelodd yr undeb ar hos ddiwetha, a hynny wedi dathlu i ganmlwydd yng Nghaerfyrddin y flwyddyn cynt. Ymwelodd ar Wrexham ers hynny, fel y cofiwch rai ohonoch chi, yn y flwyddyn 2005. Mae'n llawenydd gennym gofio i ni fod yma o'r blaen, a hynny mewn ystyr sydd heb fod yn arwynebol a slic. Mae ymweliad ar fro ar ardal hon yn peri i ni sylweddoli o newydd ddyfnder ein gwreiddiau, oherwydd dyma fro y bu Walter Caradog, a'i ddisgybl Morgan Llwyd, a William Sorwern mewn cenedlau ddiweddarach yn weithredol ynddi. Tadau'r traddodiad Puritanaidd. Rai ohonyn nhw wedi cael llaw yn sefydlu eglwys annibynnol gyntaf Cymru yn Llanfaches. A mae rhaid fi gofio nawr hefyd bod da fi hwn. William Sorwern yw'r cyfaill hwn. Phyllis i ddod o hyd i lun o Walter Caradog, fel ydych chi'n dychmygu. Mae cofio iddyn nhw eithredu i feithrin tyfiant newydd, oedd i ddwy'n ffrwys ar ei ganfed yn ymplith fel Cymru, yn her ac yn ysbrydoliaeth uninau sydd heddiw yn brwydro i ymddatod o hialau gormesol eich ei golau arferol, cyffyrddus, fi'n cymaint lleffesau i'r un bywyd a'n gwaith dros y degawdau diwethaf. Ni sal i ni oedi gyda'r hanes, heb ystyried diwydrwydd y bobl ffyddlon, sy'n cadw'r dystiolaeth Gristnogol yn fyw ar y ffin heddiw. Fel sydd wedi i fynegu sawl gwaith erbyn hyn, y mae'n dyled a'n diolch yn fawr i'r criw bychan, o dan arweiniad y parchedig Trevor Jones Morris, sydd â'i henwau yn y llyfr glas, sydd wedi sicrhau aelwyd croesawus i'r undeb eleni. Rydym eisios wedi profi o'i croeso a'i harweiniad, a gweld a phrofi y doniau cyfoethog, sy'n perthyn i'r eglwysu yn rhan hon o'r wlad. Diolch yn fawr iawn i chi, a phob bendith arnoch chi. O, diar, fi'n mynd i gofio ar y diwedd pa ffordd o hwnna'n mynd. Yn llawen iawn y manteisiaf ar y cyfle hwn i ddiolch i'n cydweithwyr, Ann ac Elinor a Rodri, am ei gwaith a'i cydweithrediad parod dros y flwyddyn diwetha, ac am fod yn dîm mor arbennig i berthyn iddo. Allai ddim dweud gymaint o bleser, gymaint braint a llawenydd yn wir yw cael perthyn i tîm TJP, a wy'n dweud hynny yn ddiffiant ac yn gwbl ddidwyll. Rwy'n gobeithio'n fawr iawn i ni lwyddo i gyflawni'r hyn oedd yn ddisgwyliedig gennym. Ymddengys bod drefn o weitho hybrid yn dal yn effeithiol, gyda Si John Penry Abertawe ar agor ddyddiau Mawrth ac Iau, ac yn rithiol wedyn weddill yr wythnos. Fel sy'n wybyddus nawr ers Ionawr y cyntaf, ymunodd y parchedig Carwyn Sydol Llanuwchlyn â ni fel cydlynydd hyrwyddo gweinidogaethau'r undeb ddechrau'r flwyddyn. Da medru adrodd bod Carwyn wedi setlo'n dda iawn yn ei waith, ac i ni wedi cael prawf pendant o hynny yn ystod y dydd heddiw.
ac wedi gwneud cyfraniad mawr isiws gyda golwg ar faterion y fforddi yn plîs. Does gennym ddim amheuaeth na fydd y gwaith yn tyfu ac yn llwyddo o dan ei arweiniad. Fel y cyhoeddwyd yn y test yn ddiweddar, bydd Mrs Meinir Williams, y tymbl uchaf, yn ymuno â ni fel swyddog gweinyddol yr undeb ym mis Medi ac yn gweithio ddeuddydd yr wythnos. Mae Meinir yn un o blant hirwain ac wedi magu yn eglwys Siloa Aberdâr. Ac i feddwl bod hi'n olynu nerys yn chanol, mae'n ddiddorol bod Siloa Aberdâr wedi rhoi 2 swyddog gweinyddol i'r undeb yn ddiweddar. Mae yna rhywbeth mae'n siŵr da fi am Madam Arweinydd yr Orsedd, mae'n edrych yn Aberdâr yn edrych yn lle dar flwyddyn nesaf. Wel, ni'n edrych mlaen at groesawu Meinir wrth gwrs atom ni nawr yn mis Medi, gan fawr hyderu y bydd ei chyfraniad hi waith yr undeb yn gyfraniad gwerthfawr iawn. Pan bod pobl yn sôn ar dro am chi yn yr undeb, wel, wedi bod yn chwilio am bob man am y chi. O blegyd chi'r undeb, pwy yw nhw dwedwch? Ni yw'r undeb. Ofer wrth gwrs syniad am unrhyw waith bersonol i'r undeb, nad yw'n gwneud y cyfrif llawn a digonol o gyfraniad ein gweithlu gwirfoddol, weithlu ffyddlon a theirngaf. Testyn diolch yn wir yw'r ffaith fod gennym gynifer o bobl yn plith sydd mor barod ac eiddgar i wasanaethu. Diolch i swyddogion yr undeb, swyddogion y cyngor, aelodau'r adrannu a'r pwyllgor gweinyddol am ei gwaith a'i ymroddiad, ac i bawb sy'n yn cynrychioli ar wahanol gyrff cyd-eglwysig a chyrff allanol i'r byd eglwysig. Caniatewch i mi gyfeirio at 2 o'n swyddogion. Yn y lle cyntaf, carw'n ddiolch i'r llywydd, y parchedig Betty Wyn James, am ei gwaith a'i harweiniad dros y 2 blynedd ddiwethaf, ac am ei chefnogaeth i ni fel staff yn Tidron Penri, a'i bugeiliaeth ohonom, a'i bugeiliaeth o'n gweinidogion anheglwysu a'n cyfundebau. Diolch yn fawr iawn a phob dymuniad da. Yn ail, hoffwn ddatgan gwerthfawrogion a diolch i'n trysorydd, Miss Meryl James am ei gwasanaeth diflino i'r undeb dros y 7 mlynedd olaf yma. I Meryl yn anad neb arall, y mae'n dyled am gwblhau'r broses o ddwyn ein cronfeydd elusennol ynghyd i sicrhau ffynhonnell nawdd eitha sylweddol i gefnogi yr eglwysu yn ei gwaith a'i tystiolaeth yn enw Iesu. Mae honna wedi bod yn baragraff rwydd i fi ddweud, ond nid gwaith rwydd yw hwnna wedi bod, a wi eisiau tallinellu hynny. Fe fuon ni o dan arweiniad diogel gyda Meryl, ac fe nath i lot o waith palu a cheibo caled, credwch i fi. Diolch Meryl a phob dymuniad da. I ni sylweddoli wrth gwrs, mae ildio i cyfrifoldebau i eraill yma'r 2 ohonyn nhw, a chyda llawenydd mawr, y croesawyd ein darpar lywydd, y parchedig Owain Llyr Evans 2, ac yr etholwyd y trysorydd newydd 2, Mr Geraint Rhys. Bydd y gynhadledd yn cloi fori gyda dyfodiad y parchedig Jeff Williams i gadair yr undeb. Byddwn ni'n mynd oddi yma a'n golygon at y dyfodol, yn hyderus y cawn ni 2 flynedd dda a bendithiol o dan ei lywyddiaeth. Yn wir ydym yn ffyddiog bod tymor nesaf hwn, fel y bu eraill gydol yn hanes, yn mynd i gynnig mwy na digon o gyfle i ni gael yn hunain o dan fendith, Duw ac yn ei wasanaethu, hyn yn sicr i'w ein gweddi. I chi wedi clywed isios am raglennu'r undeb, a wi ddim eisiau nawr mynd i ail balu yr ardd, ond mae yna bwynt neu 2 wy'n dymuno wneud hefyd. Eglwysu demensia gyfeillgar. Nawr mae Emlyn wedi tynnu sylw gweithgaredd yr rhaglen hon ger yn bron yn y gynhadledd yn barod. Llynedd yng Nghaerfyrddin sonies i am yr adnodd gwerthfawr. Oedd ar fi'n dod i'n meddiant yn ffeil yr eglwysu demensia gyfeillgar.
Erbyn hyn, cafwyd cryn dipyn mwy na hynny. Trwy nawdd o gynllun y genhades digidol, cynhyrchwyd fersiwn digidol ohono yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Gwn bod Emlyn, Chodri Gwyn, Sian a Gwilym wedi cael gwahoddiadau lu i ymweld â chyfundebau i gyflwyno y mater hwn. Mae'r cynllun hwn wedi bod ac yn batrwm o weithgaredd. Nid yn unig o ran ei gynnwys, ond o ran trefniant i ni fabwysiadu fe. Nawr fe gododd y mater yma yng nghyfundeb Dwyrain Morgannwg. Fe droes Dwyrain Morgannwg hwn yn benderfyniad i ddwy ni gynhadledd Rhyd y Maen yn 2019. Ac o'i gyflwyno fe yno ac o gael ei dderbyn fe'i cyflwynwyd e wedyn i adran dinasyddiaeth y cyngor. Ac fe fi i'r adran godi panel o'r 4 wi wedi enwi, a fi o'n nhw wrth i hi yn ddyfal iawn hefyd, yn dod â'r rhaglen ger yn bron ni. Nawr fe ges ar ei gorau. Yn ei bod ni a dilyn anerchiad Anthony Nithwr, hynny yw rwta WOT. Ni'n dach chi'n meddwl fyna am yn sillafu Saesneg. Ni di bod yn daiari. Yn dyn oesi yn ytrach yn gwreiddiau. Wel, dyma ni to. Ffordd hyn mae'r system, mae'r drefn sydd gyda ni yn gweithio. Mae rhywbeth yn egino o'r gwraidd. Mae dan ni wedyn y strwythyr, mae dan ni'r drefn. A dyw i ddim yn high maintenance. Mae hynny'n bwysig i gofio. Mae dan ni drefn mewn lle, mewn llaw yn barod i feithrin y tyfiant yna o'r gwaith. Wi eisiau gwneud y pwyslais yna, a mae rhaglen eglwysu demensia gyfeillgar yn enghraifft glasurol o'r modd y mae pethau yn gallu digwydd, dylen y fod yn digwydd yn ein plys ni. Diolch i'r crew am ei gwaith ac am y gwaith sydd yn para i fynd yn ei flaen. Yr economi bywyd a newid hinsawdd wedyn, wel, fe glywson ni gyda Fiona, Dr Fiona Gannon, ddoe, am y gwaith mawr sydd wedi wneud i'r cyfeiriad hwn. Oedd hi'n anodd iawn i Fiona ddiolch iddi hunan, wrth gwrs. Ond mae cyfraniad Fiona wedi bod yn fawr, yn enfawr, a dweud y gwir i'r cyfeiriad hwn. Oedd Fiona ma? Mae Fiona fanna'n cuddio yn y cefn. Roedd yn brodyr archwiorydd yn y Congregational Federation wedi paratoi adnodd, wrth gwrs, Abundant Life. Ac fe gydiwyd yn hwn, nid yn unig i'w gyfieithu fe, ond i'w addasu fe. Fiona sydd wedi wneud y gwaith. Fiona sydd wedi wneud y gwaith na i gyd. Ac i chi sydd yn gyfarwydd ar gwaith, a gyfarwydd â llyfryn y Confeds, ac yn gyfarwydd nawr ar adnodd ar y we, mae lot fawr o waith wedi mynd mewn i hwnna. Fel ddech chi'n dychmygu, a rhywbeth yn dod o law Fiona, mae wedi dod gyda gwen a gyda boddhad mawr iawn. A diolch eto i'r raglen MSB4 ECWM fe gafwyd nawdd i osod hwn felly. I osod hwn ar y wefan, a meddwl bod e'n delio â pethau amgylcheddol, ond i'n meddwl fe'n amriodol iawn bod ni'n cynhyrchu rhagor o bapur. Felly mae hwnna ar y we. Fel y clywson ni gyda hithau a chynarchodri ag Elin yr ddoi, mae'r gwaith ma'n mynd mlaen. Wrth gwrs bod e'n mynd mlaen, dyma fater mawr a chybiaeth y byd. Yw tywydd a newid hinsawdd a'r bygythion angheuol sydd yn dod i gynifer o aelodau'r ddynoliaeth yn sgil hynny. Mae'r gwaith yn mynd rhagddo ac yn tyfu. Y cwmni bach. Wel, erbyn hyn mae Elin yr archodri wedi llwyddo i osod rhyw 90 podlediad ar y wefan. Ac mae'n siŵr y byddwch chi'n cytuno bod ansawdd y gwaith o safon uchel iawn. Mae hynny nid yn unig yn wir am y podlediadau cwmni bach. Mae'r cyflwyniadau i ni wedi gweld dim ond yn ystod heddi a ddo
Wel, mae nhw o safon uchel iawn. Mae ansawdd y gwaith. Ni wedi bod yn dweud ers tro byd bod niferoedd yn ceirw ni yn gostwng. Ni wedi bod yn dweud bod allariadau gwenwynig o Chernobyl wedi plisgo y mwswgl o dde ar y coed sy'n fwyd i'n hanifeiliaid ni. Ni wedi bod yn dweud ers tro byd bod ymchwyd y tonne ar yn harfordiroedd ni'n y gogledd yn codi. Oeddi chi wedi gryndo nhw'n un adich, chi'n gwybod pam, achos mae pobl fach y Sami, y Gwan, y Distydl a'r Dirmygedig yn sôn am bethau sydd yn rwystyr i datblygiad y byd. Maen nhw'n para i ddweud, ac i ni'n ffindo mas nawr bod ni'n gyffo gryndo ni nhw. Dyna i chi rym y bethau nid ydynt. Ysgrifennydd Eglwys Presbyteraidd Ddiwygiedig Cuba. Sing to me, Wales! Ac ar yr un pryd dyma fe mwmian calon lan. O Cuba? Wedes i, where did you get that? Only boys allowed. Ac offers i ganu, nid dwi'n gofyn bywyd moethus. Na dda bo fi'n ei gwybod un dy fe. A dyma fe fi'n mlaen i weithio ni oedd yn y cwmni nawr am y cyhoeddiadau ni heglws nhw. Wedodd eich was yn un boddran y cyhoeddiadau weid fod cwrdd sy'n nesa. Wel, diolch wrth gwrs bod cwrdd sy'n nesa. Sa'n ni'n trefferthu weid bod oedfa weddi nos fwrdd. Wel, wrth gwrs bod oedfa no weddi nos fwrdd. Wel, beth chi yn neud e wedethwch chi beth i ni'n neud i ni roi gwagle i bobl. O da fe ddim lot i ddweud wrth Unol Daleithiau'r America. O ble gyd oedd y clymau roedd Barack Obama wedi llacio nhw, wedi cael ei tanhau yn ôl gyda Trump, a'i tanhau fwyfwyth gweithio môl gyda Biden. Chymod sy'n digwydd pan ni'n cyhoeddi fydd rhywun yn dweud, fel chi'n gwybod mae dy fi bôn difrifol yn nghefn. A mae dy fi ddigon o dabledu lladd bod, mae dy fi ddwy rhywun yn digwydd bod â asprin mawse. Fydd rhywun yn y cefn yn dweud mae un dy fi. Bydd un arall yn dweud mae tair dy fi. Bydd un arall yn dweud, aswch y funed, wedi casglu nhw hyd ar y flwyddyn, mae dy fi 20. A maen nhw'n dod â'r heini ynghyd. Fydd rhywun arall yn dweud, sy'n bosiwyd mae gwynebu'r wythnos hon a dweud y gwir, dwywn so reis i gyda ni'n ti. Os rhywun ar reis yma, wel, fel maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, fel mae'n digwydd, mae tair owns dy fi. Fel mae'n digwydd, mae 6 owns. A fel na o'n nhw. Yn sôn am ei bwydydd, am ei meddygais, am ei dillad, unrhyw beth, oedd e'n gyfle i'r gymuned ddod ynghyd. Mae'r atgyfodiad yn galluogi ni i garu'n gilydd ac i ymestyn mewn cariad a gofal tros ein gilydd. Y mae cariad Duw yn symud ni tuag at gymod a tuag at heddwch. Calon lan iawn o gyda Edelberto o Cuba. Wedi sôn isiws am Dr. Agnes o Kenya. Fe fuodd hi yn byw yn alltid o Kenya oherwydd i safiad ar iawnderau merched. Ac fe dreuliodd i'r cyfnod hwnnw yn lot fawr o waith. Chi wedi gweld eich list blysau hi Affrica. Gai nodi ateb doi gwestiwn o fynnoedd iddi hi. Beth ddysgodd tymor y carchar i chi? Beth gynta, bod yr hais yn eich dad-ddyneiddio chi, dehumanizo Saesneg, bod yr hais yn eich dad-ddyneiddio mewn gwirionedd yn dad-ddyneiddio i hunain. Rwy'n cofio ymhell ar ôl i mi gael fy ryddhau o'r carchar i mi gyfarfod dyn a oedd wedi gweithio yno. Ni allai edrych arna. Ni allai edrych arna fy myw fy llygaid.
oherwydd ei fod wedi dadfyneiddio ei hun trwy'r hyn a wnaeth. Pethau gwan y byd. Beth ddysgodd tymor y carchar i chi, hyd yn oed yn y carchar, dysgais bod gan Dduw ddynion a merched yno, a oedd yn drigarog. Pethau gwan y byd a ddewisodd Duw, y pethau nid ydynt. Cadwch i ni ddarllen yda'n gilydd. Ystyriwch sut rai ydy chi a arwyd gyfeillio. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw, mwyn cywilyddio'r doeth, a phethau gwan y byd a ddewisodd Duw, i gywilyddio'r pethau cedig, a phethau ddistybl y byd, a phethau dirgedig, a ddewisodd Duw, y pethau nid ydynt, i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly ni all neb yn ffostio gerbron Duw, ond trwy ei weithred ef, yr ydych chi yn Crist Iesu, yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni o ddiwrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddad a phrynehigaeth. Felly, fel y sawl sydd yn ymffostio, yn ffostied yn yr arglwydd. Gai orffen gyda ffennill un fi'n gymydog i mandi a funen refach ac un y cefais i'r fraint enfawr o fod yn weinidog iddo fe a'i dili. O doed y deyrnas, drwy ein gwaith a'n gweddi beunydd ar y daith, a'r hwyn ras i